Pamirsa, olahraga sané patut tur rajeg kalaksanayang, kakantenang sida nincapang daya tahan tubuh. Pamargin vaksinasi kasarengin antuk ngraksa becik kesehatan, tur maning anut ring prokes COVID-19, janten pacang sida nes tur megat panglalah COVID-19. Ring masan pandemi COVID-19 sané sampun sué, ketah ngawinang iraga ngluputang protokol kesehatan. Silih tunggil pangupaya antuk nepasin panglalah COVID-19 inggih punika malarapan ngraksa baga kesehatan, tur nincapang imunitas tubuh antuk ngajeng ajengan sané madaging isi, mararian, miwah rajeg maolahraga. Instruktur senam Lembaga Kursus dan Pelatihan Lala Studio, Grace Tangkudu maosang, lomba senam ring masan pandemi sakadi mangkin, tios kalaksanayang antuk makélingin wanti Warsa Bali TV, taler matetujon antuk ngélingang krama, mangda setata nelebang hidup sehat, rajeg maolahraga, tur sampunang lali nganutin protokol kesehatan. Tios maolahraga, nabdabin becik indik pola makan sehat saha mararian, taler kabuatang pisan. Memang tujuan kita adalah mengajak mereka untuk tetap berolahraga, jangan berhenti walaupun ada COVID, supaya otomatis dengan kita olahraga kita bisa meningkatkan imunitas tubuh, kita bugar, tetap beraktivitas. Selain olahraga, untuk olah fisiknya, makanan juga kita harus jaga, mana yang bervitamin, buah, sayur, dan pola pikir, pola tidur, otomatis itu amat sangat menunjang. Kaaptiang Bali sida nampénin becik gering ageng COVID-19, antuk nuju Bali séhat, Bali bangkit. Ekayana, Bali TV.